Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iye, makkunrai sumange mani sedding. Tapi bapakna melo wala pantun. Passongko bolong, manre sokko bolong, awwe kodong, mage na madodong. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Mamuare'i pada yeleng manekki asalamakeng ri lino, makkutopa ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbiku, puang malebbiku, silessurekku maneng, insyaallah. Mudah-mudahan pada engkaki rimase ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Tentu saya tidak sebutkan status pangkat jabatanta jika ada pejabat yang hadir atau pengurus masjid atau siapapun yang hadir pada hari ini atau malam hari ini. Insya Allah, mudah-mudahan de'to nakurangi appakkalebbirekku lao ri idi maneng. Jadi tidak perlu saya sebut di niga maneng tu, yang jelas insya Allah kita sama-sama berdoa, namagi-magi pada engkaki rimasei, yelekki adisingeng, naengkaki istiqamah mannennungeng mappigau deceng ri sesena Puang Allahu Ta'ala, naweddikki pada salama. Amin. Alhamdulillah, tentu pada to sukkuru simaraja lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala, nasaba ye wenni pada engkaki sisipulung melaksanakan kegiatan rutin kita, tim safari salat berjamaah atau tim armada safari salat berjamaah Kabupaten Pinrang. Alhamdulillah, panitia tadi sudah menyebutkan sampai 600 berapa putaran tadi itu? Iya, luar biasa. Sudah ratusan, mau hampir 1000 putaran. Insya Allah, semoga setiap langkah kaki kita menuju masjid ini ataupun di mana pun masjid yang kita pergiwi untuk berjamaah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menggugurkan dosa-dosa kita. Amin. Jadi, untuk itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah dengan bersama-sama melafazkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selanjutnya, saya mengajak juga untuk bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yero Nabitta, Bapak Ibu, engka jancinna lao ri idi manengngi umma'na. Aga naseng Nabitta, "Man shalla alayya," nigi-nigi massalawa ri iya, "wajabat lahu syafaati," maka engka nakitu lolongeng syafaatna matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah. Alhamdulillah, ye wennie, ma'asyiral muslimin, tomatoa malebbiku maneng, engkanni ri cappa'na uleng Muharram. Bettuanna ada, tenri sedding tassisellena essoe nennia wennie, tassisellena minggue, tassisellena ulengnge, makkutoparo taungnge. Tenri sedding, nappamo sedding kita peringati tahun baru Hijriah. Magi nengka makkekkoe melo'ni ha nasalaisi uleng Muharram. Artinya apa? Berarti ye wettue cinampe ladde'mi. Waktu ini sangat singkat. Sampai-sampai Puang Allahu Ta'ala maega wettu nonroi massompa. Maega wettu nonroi massompa. Narekko ri laleng akorang malebbi'na Puang Allahu Ta'ala, pade marepe napau narampe Puang Allah Ta'ala, berarti iyatu maega atanna langgar iyaro agagae. Contoh, di dalam Al-Quran surah Ar-Rahman, Ayat apa yang paling sering disebutkan Allah di situ? Ya, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Ya. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Irisseng maneng mo tu kapang bettuanna. Mega biasa mala historiwi. Nikmat mana lagi, ya, yang kita dustakan ini dari Tuhan kita? Nikmat mana lagi yang kita dustakan? Kegae pa iyaro pappenyamengnge engka idustakan. Maka itu karena Allah Subhanahu wa Ta'ala makin sering menyebutnya, nasaba iyaro idi atae mega de nasukkuru. Ya, makkumutoi Puang Allahu Ta'ala, iyaro wettue siare tu narampengekki ri akorang malebbina Puang Allah Ta'ala. Bahkan ri wennie makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Wallaili," ri wettu wennie. Ya. Subuh si matu makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Wassubhi," ri wettu subuh, subue. Maele si matu, "Wadduha," ri wettu ele'e. Ya, bayangkan maki. Pura si matu tangngasso si, "Wannahar." Eppani. Ya, wettu tangngassoe. Aroe si matu makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Wal asri," demi waktu asar. Jadi, iye Puang Allah Ta'ala marepo massompa nasaba mapai Bapak Ibu, maega to idi atanna Puang Allah Ta'ala menyia-nyiakan waktu itu. Makanya narampe si ayat Al-Quranna Puang Allah Ta'ala, makkedasi tu, "Innal insana lafi khusrin." Sitongeng-tongenna tauwe engka ri laleng arogingeng loppoe. Magi nengka ri laleng arogingeng loppoe? Yelengngi adisingeng, de napekkeguni adisingenna makkasilo ri Puang Allahu Ta'ala. Yelengngi pangkat jabatan, de napekkeguni jabatanna untuk menolong agamanya Allah. Yelengngi asagenangeng maega waramparang, tapi de nabantui pembangunan masijita, de nabantui pesantrengnge, de nabantui to kasi-asie, bali bolana maperri, de nabantui. Maka semuanya itu menjadi orang yang rugi di sisi Allah. Yelengngi asagenangeng wettu, tapi de napasagene wettunna lo mabbere jama ri masijitta iye. Iyanatu makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Innal insana lafi khusr." Iyatu sitongeng-tongenna idi iye rupa tauwe engkaki ri laleng arogingeng loppoe, nasaba maega tau mammatu-matu mappigau deceng. Nitani masijie ibangung, nitani engka wakafkan tanah untuk membangun masjid, tapi monro mutoi ha. De toha namelo pessui cedde iyaro infak sadakah pole iyaro engkai waramparang rialengngi Puang Allah Ta'ala, pole Puang Allah Ta'ala. Inaro mancaji to rogi. Ya, engka wettu masagena, de tapasagene wettutta. Ya, saya teringat pesannya ini Gurutta Zainuddin MZ. Banyak orang diberikan waktu luang, tapi hanya sedikit orang meluangkan waktunya untuk beribadah kepada Allah. Betul? Iya. Maega topa yeleng asagenang wettu. Tapi de napasageni alena untuk lo mai kui mabbere jama ri masijitta. Iya ustaz, ko pole ka galungnge we, mangaribi pi, mattarhim pi ko masiji, nappa ka lettu bolae, melo ka kasi lo majjenne, matekko ka ustaz, de kasi usempa. Iya, de namakkeda de tasempa, idi de tapasageni ero wettue. Kita yang tidak mau meluangkan waktu kita untuk beribadah kepada Allah. Pada muto iyatu Bapak Ibu, sesibuk-sibukna pejabae. Magi nullei engka hadere kuro maga dan lain sebagainya, nasaba nator iyaro wettunna. Iya, nasaba napasagena iyaro wettunna. Pada muto idi ye. Amo maga sibukta ri kantoroe, lisuki jam 5, orang yang kantor misalkan. Makkeda de'na isempa ustaz, nappaki lettu bolae, we, mega urusan. Tegani tau melo manu maga-maga dan lain sebagainya. Tapi kalau kita niatkan, insya Allah, yulle tu lo mai mabbere jama ri masijitta. Iya. Jangan sampai Bapak Ibu massesse kaleki matti resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba maega tu matu massesse kale. Iya. Sampai-sampai makkedasi Puang Allahu Ta'ala ri akorang malebbi'na, "Ma salakakum fi saqar?" Aga tu passabarennu nengka ko tama neraka sakar? Mappebali manenni iyaro tongke laleng neraka sakar, "Qalu lam nakum minal musallin." Nasaba ri wettukku tuo ri lebo'na iye lino, de mettoha kasi nengka wassempajang. Aja na makkeda massempajang ri masijie, ko bolae lagi de nengka wassempajang. Nah ini, nauzubillahi min zalik. Iyana rupa to massesse kale. Ri wettunna massafari tauwe, ya, de nengka waccioki yasengnge safari. Engka ri kampokku hadere passafarie, monro mutokka. Nappa manengngi matu tu massesse kale ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Mereka itu hanya bisa berandai-andai. Ye mani matu tu napau, bennengnge je ro, bennengnge je ro, bennengnge wettukku tu ri lebo'na ye lino. Giliran masiji'ta melo iselesaikan ye, aga yasenna ye. Pelamorna ga atau apa ga yang mau dibuatkan di sini? Monro mutokki, nappaki ro massesse kale, makkedani ro ko ahera matu, koni narakae bennengnge ro kasi upanumoi doi'ku ro biasa. Ya, agapi ko engkani mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala, lisu ri pammasena, mustahil tu engkani ipalisu sikolino ye. Jadi engka mopa waktu asagenangeng nelekki Puang Allah Ta'ala, maka manfaatkan waktu sebaik-baiknya ini. Karena kenapa? Waktu itu begitu mahal sampai Allah itu tadi berfirman berapa kali. Mulai dari malam sampai asar, bayangkan maki massompa demi waktu itu. Nasaba jangan sampai kita ini menjadi orang yang rugi. Nigami de' narugi naseng Puang Allahu Ta'ala. Nalanjut si aya'na, "Illalladzina amanu," iyanaritu ri sesena to mateppe'e. Tentu idi manengngi mangakuki tu makkeda mateppe'ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tu narampe si Puang Allah Ta'ala, "Wa amilus shalihat." Nasaba ternyata iyaro teppe'e de' tu nagenne narekko de' ibuktikangngi wa amilus shalihat. Amala pappideceng. Iyaro amala pappidecengngi maega. Taniami sempajang, termasuk massidekka, ibantui tauwe, itulungi padatta rupa tau ike kasi butuh bantuan. Engkaki, amo dori mi ko tipabbiring, ko lalengnge, semua itu. Deceng maneng iyaro, apalagi kalau kita sampai membantu pembangunan masjid kita ini, sampai kita roa-roaki masijitta ye, maka insya Allah engka tongenni tu mateppe tongeng-tongeng ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Nasaba iyatu teppe'e, Bapak Ibu, dalam ilmu akidah, iyatu teppe'e de' tu nagenne narekko ilappami ko lilata ye. De' nagenne narekko takriru bil lisan, tidak cukup. Tetapi harus wa tasdiqu bil qalbi, ipattongengngi ri laleng atitta iye. Tapi de' to nagenne iye, Bapak Ibu, narekko atimi mappattongeng. Tapi harus wa amalu bil arkan, harus ibuktikan nasaba pangkaukeng. Mateppeki ri Puang Allah Ta'ala, mari perbanyak amalan saleh. Mari kita berjamaah di masjid. Apalagi alhamdulillah, sukkuruki ri kampotta iye. Berdiri di tengah-tengah kampung kita ini, masjid kecil, tapi alhamdulillah, nulle engka biasa, de' na biasa mabbere jama, engkana ye musallata masijitta ye, engkani tu mai kapang tolo mai joppa-joppa massempajang ri masiji e. Nasaba ko melo napikkiriki kada belaku lao kuro. Ya, misalkan, alhamdulillah, barakka engka masiji, nulle engka biasa de' nengka lao, nalao mabbere jama, engka toni kasi mai ke nasaba nulle masiri-siri toni ro. Makkeda, "We, mabbali bola na masiya bala'na ko de' naulo mai." Ya, jadi sukkuruki e, nasaba engka masiji tetto ri tengah kampotta ye. Alhamdulillah. Jadi abala'na mopa tu idi mabbali bola siba masiji e, de' talo mai. Jangan sampai matu ko esso ri monri nappaki matu makkeda bennengnge, agapi bennengnge, alani tu bennemmu. Iya, apa iyami ro tuli napau bennengnge, bennengnge. Sebelum massesse kaleki, engkaki makkekkoe Bapak Ibu, buktikan iyaro teppe'ta. Iya, buktikan keimanan kita ini. Buktikan iyaro tau'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Pada engkaki turusi parentana, niniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Termasuk yang tidak rugi. Watawasau bil haq. Tongke mapparingerrang ri decengnge. Ya, ye essoe kan pada engkaki mapparingerrang ri decengnge. Ye wennie. Watawasau bis sabar. Pada engkaki mappasabbara. Narekko engka kasi sulessuretta nakenna musibah, alhamdulillah, idi koe Ogie, terutama di Sulawesi Selatan kita ini, alhamdulillah. Bahkan seluruh di Sulawesi kalau saya saksikan, engka to mate kasi biasa napabbawa amplop. Iya. Biasa muto, ya, tania tu kapang amplop kosong, ma. Ya, itu, Pak, itu artinya kepedulian kita. Iyanaro salah satu mapparingerrang ri asabbarakengnge. Nah, ini insya Allah narekko tapigaui, insya Allah wedding mancaji apatiroang, na weddikki salama ri lino iye, makkutoparo matti resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nasaba Bapak Ibu, ye wettue makkedasi tu dalam suatu riwayat, purai naceritangengngi yasengnge Fudail ibnu Iyad. Imam Fudail ibnu Iyad salah siddi pole gurunna Imam Syafi'i atau guru Imam Syafi'i. Ya, kita sekarang bermazhab Syafi'i. Iyaro Imam Fudail ibnu Iyad, engka sewa wettu, Bapak Ibu, nalao kasi jokka-jokka ri seddie kampong. Engka kampong koro makanja. Iya, makessing. Bahkan narekko bahasata makkekkue onrong rekreasi. Iyaro Fudail ibnu Iyad bermaksud ingin masuk di tempat wisata itu. Magi nengka wettunna melo tama koro wisatae, onrong makanjaero, ternyata engka pajagana. Tabe, loki tama koe de tu nacocok tama bawammi. Harus engka karcis tappitang. Harus engka tiketna narekko meloki tama koe. Iyaro Fudail ibnu Iyad engkani kasi nappa munduru. Ya, soroi kasi jolo. De'na makkeda de' gaga dui'na untuk melli iyaro tike. De'na makkeda de' nasanggup untuk tama. Tapi iyaro kasi nala soro alena nacannunnu naitti wai wali matanna. Nasaba engkani Bapak Ibu napikkiriki alena. Sampai-sampai wettunna iyaro terri, engka tona to labe, "Magaki tu bapana, magi taterri?" Makkedai Fudail ibnu Iyad, "De apa ma." "Magi pale taterri?" Nangka gia itu, magi na gara-gara jangan sampai de gaga duitta untuk melli tiket. Makkedai Imam Fudail ibnu Iyad, "De'to namakkeda de' gaga kemampuakku melli ero karcis e tike. Ulle sa. Tapi terus aga muterringeng sampai-sampai kau ini, weh, de' gaga." Terri tongeng mangongo, Bapak Ibu. Sampai-sampai orang itu terheran semua, ya orang yang lewat. Nangka tona iyaro nak makkutana. Akhirnya Fudail ibnu Iyad menjawab. Najawabni iyaro pakkutanae makkeda, "Iyaro je naseng, magi nengka uterringeng aleku. Uterringengngi aleku nasaba upikkiriki aleku. Saya ini masih banyak dosa. Maega pura biasa maksiat ulakukan. Naengkaka ko lino ye, nappaka melo tama ri seddie onroang, onrong makanja waseng ye onroangnge, magi nengka naceggaka pejagae narekko de wappitangngi iyaro karcisku. Nanappaka ko lino ye, maga sussana meloka tama ke onroangnge, yenaro naseng wale ri aleku, uintrospeksi, uparessa aleku makkeda, magana matu narekko lisuna ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, nameloka tama suruga, nappa engka malaika pajagae, mana tiketta imam, meloki tama koe. Maga. Iyaro kasi naterringeng. Okkoka lagi lino, naiparessaka jolo. Haruska yappitang bukti, makkeda engkaga tike. Na idi yekko lino, Bapak Ibu, bayangkan maki. Ini yang pecinta PSM, yang sering nonton di stadion B.J. Habibie, Gelora B.J. Habibie. Itu, Pak, Bu, meloki tama engka patu tike, nappa jaji. Betul? Nappaki tu ko lino ye. Iyaro Imam Fudail ibn Iyad naterringeng alena. Nasaba nappaka je ko lino e, sussana je. Magani ro matu ko ka suru apa, ko na ahera. Meloka tama suruga nengka napakkutanana matu kegi tikemu na degaga tike. Iya, kecuali misalkan sisseki si Bapak Wali Kota di Parepare, wedding jaji tu tama bawammi. Iya, wedding jaji, Pak. Saya ada yang pernah tawarin untuk masuk, tapi ya, saya tidak terlalu, lebih baik langsung di televisi itu, langsung ita maneng. Mannessa makkeda tamai goloe, ko mabela koki teribunge kan, kadang tidak, apa, mabela. Ya, tapi itulah Bapak Ibu. Artinya apa? Ko engka sissetta. Pertanyaanku, sisseki ga kira-kira matu malaikae koro? Ya, makkeda anu, engka ga koro matu wedding isogo malaika de tu? Iya. Degaga pa, meloki tama makkekke apa dan lain sebagainya, makkeda, yelengi supaya lancar anu, ndo, degaga makkoro pa. Masegami pada icallami. Artinya apa? Inapa yala guruangngi kissana Imam Fudail ibnu Iyad. Nappaki je ko lino namakkutanani tike tauwe. Magana ro matu rissori monrina Puang Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan engka manenni tiketna yakkatenni suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin. Sebelum massessekaleki, jangan sampai Bapak Ibu tabe, engkani matu rissori monrinna Puang Allah Ta'ala. We, kasi meloki tama suruga, ternyata degaga pi asetta koro donatur tetape asetta. Nappi siaga witar, na ri kampongnge, na siare-are kepala rumah tangga di sini. Na siaga mi kuro nominal ko de usala ro, 50 mi sebbu kapang. Ya, 50 sebbu siuleng, betul. Coba ni gare, nanappa siaga tau. Ya, tapi alhamdulillah, menurut informasi Ramadan kemarin, iya, engka mo 100 lebih di, 140 juta sumbanganna ye masigitta. Alhamdulillah, jadi makin banyak yang menyumbang, makin cepat jadi nanti itu, apa itu di luar itu. WC ajjennekengnge. Ini, Pak, itu semua amal jariah. Itu semua bisa pembuka kunci, artinya bisa mendapatkan tiket masuk surganya Allah. Iya. Jadi sekarang bisa, siapa tahu nanti malaikat, oh, kegai, niga tau ya, oh, to awang-awang, jolo, usappa jolo anumu. Ai, de gaga kuda naturesemmu ye, pekko loko tama suruga. Contoh, de to wale makkeda syara iye. Tapi silakan Bapak Ibu, bagi yang mau, biar yang jauh juga, de nabarigaga. Makkekke massumbang magampang tau massumbang. Iye, amo tau pole luar negeri, wedding tu massumbang. Tinggal pencet HP, kirim melalui rekening berikut. Ada nomor rekeningnya? Ada? Iya, Pak. Elemu ka nomor rekeningna matu, Pak Bu. Iya, saya insya Allah ada rezeki, saya juga akan menyumbang. Iya, artinya iro, Pak. Iya kan, iya ko lino kan meloki pamega taneng-taneng decetta. Narekko deceng tataneng ko lino, Bapak Ibu, insya Allah deceng to tu wale'na matti resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Tapi narekko ja'mi tuli tapigau, kasina aja. Massesse kaleki tu. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, ita manenni matu yero pelaku maksiat, ita manenni yero to megai dosana, yemiro bawang nedding napigau, nakisu ru'usihim. Engka mi bawang makkeca nunnu ulunna. Hanya tunduk saja kepalanya begini. Nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna. Nappa napau ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, witani iyatu passessammu, Puang. Witani iyatu paccallammu, Puang. Ya. Wa sami'na, wengkalingani, Puang." Maka tu sussana pale narekko icallaki, Puang, akhirnya engka manenni matu mappausi, "Farji'na na'mal salihan." Eh Puang, palisuka kasi ko lino, melo'na kasi lo mabbere jama okko musallae, melo'na lo mabbere jama ri masigie. Eh Puang, palisuka ko lino, melo'na kasi massumbang, melo'na massidekka, melo'na pakessingi assisumpung loloku padakku rupa tau, Puang, melo'na kasi pakessingi, melo'na mancaji to madeceng, Puang, palisu laloka kasi ko lino. Mustahil Allah akan kembalikan kita di dunia ini, Bapak Ibu. Millauki simenne mo. Aja makkeda simenne, sidetti yellau ri Puang Allah Ta'ala, lisu ri lebo'na iye lino, mustahil Allah akan kembalikan kita di dunia ini. Maka engka upa, Bapak Ibu, kesempatan sebelum kita dipanggil oleh Allah, maka kita harus mempersiapkan dari sekarang. Insya Allah. Nasaba iye lino, Bapak Ibu, pada mutoi tu narekko engkaki merantau. Aga yaseng perantau? Coba ni gare ko engka tau merantau. Ketika dia sukses di rantauan, syaratnya kalau dia mau sukses, mattongeng-tongeng patu tauwe. Mattongeng-tongeng majjama. Dia harus taat kepada rambu-rambu atau aturan-aturan yang ada di sana. Narekko nulle mola yero, insya Allah weddikki sukses dalam rantauan. Contoh, engka koe sulessuretta lao merantau, misalkan ndak usah ke luar negeri, ke Morowali, ke Kalimantan, atau di mana. Wettunna na wettunna yero lo merantau kasi, makanja'ni koro posisinna, bahkan tuli makkirini doi ri kampongnge. Aga napau ri sulessurenna misalkan ri kampongnge, "Tabe padoraneku, engka tu tanaku ko tu kosong, bangungengnga kasi jolo bola." Ibangungenni bola, makanja'ni ro bolae. Akhirnya Bapak Ibu, berselang waktu, makkirissi, makkeda ko weddingngi pallantai, penre-enre i lantainna, ko weddingngi burekka rumah wale yase'na. Nasaba makkokkoe kan yesi ruita sama ro, rumah wale. Engka siddi ke mabbangung, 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 mabbangung. Ya, de'na pusa wale kada kegaina ulo onri tama ya. Ya, artinya Bapak Ibu, ketika dia sukses, Engka si makkeda, engka si usahae, burengnga usaha, akhirnya lancar. Jadi iyaro sukses ri kampongnge usahana. Ikiringenni videona, wassele'na dan lain sebagainya. Apa yang terjadi? Iyaro onna to merantoe maruddani lisu ri kampongnge, nasaba mape Bapak Ibu, nisseni makkeda, "Alhamdulillah, namuto de'na umerantau, nasaba engkani wassele rosoku e wita ri kampongnge." Aga bettuanna ye? Akkalebarakemmi upodakki ye Bapak Ibu. Pada muto idi yekko lino ye. Makkeda idi ko lino pada mutokki merantoe. Kita taati rambu-rambu kehidupan kita ini. Kita taati aturan agama. Narekko engkaki mattongeng-tongeng, matinulu mabbere jama, matinulu makkasuwiyang ri Puang Allahu Ta'ala, maka insya Allah wassele'na pasti maladde to maega wassele'na nelekki Puang Allahu Ta'ala. Cuman bedanya itu, Bapak Ibu, kita merantau sekarang berbeda dengan perantau yang ada di dunia sekarang. Maksudnya, yang merantau di kampungnya orang atau di luar negeri berbeda. Artinya apa? Kita merantau untuk mempersiapkan ke kampung akhirat. Ya, nasaba iyaro kampotta kan pada hakikinna matu pada engkaki lisu. Ya, pada engkaki lisu ri kampotta di alam akhirat. Di situ kita semua akan kembali. Engka manenni matu koro Bapak Ibu ipalisu ri Puang Allahu Ta'ala, maka sekarang kita taati aturan agama. Makkasuwiyakki, mabbere jamaki, engkaki lo mai massidekka, engkaki lo mai maga dan lain sebagainya. Itulah yang menyebabkan nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memberikan surprise. Aga yaseng surprise? Ya, nelekki kejutan matu Puang Allahu Ta'ala. Jadi, ko lino i Bapak Ibu, de' metto tu langsung napitakki Puang Allah Ta'ala. Makkeda, iyaro assele'na Haji Gani manu sikuae, yanu Haji Hamzah sikuae. De' tu napaui Puang Allah Ta'ala, de' napaui, de' napitakki tu. Oh, iyaro yanu tuli lo mabbere jama, oro yanu malolo le maddakwah maccarama. Iye, bennengnge iyaro Puang Allah Ta'ala napitang manekki wassele resota iye ko lino iye. Iyaro engka lo mabbere jama ipitanni appalatta, apa yang terjadi? Khawatirka idi gammana millaui masiga lisu ri pammasena Puangnge. Bennengnge Bapak Ibu, contoh iya na iye, wala ri aleku. Bennengnge Puang Allahu Ta'ala napitanna onroakku mannessa rekeng iye. Makkeda Puang Allah Ta'ala pitangnga makkeda, "Ya Ustaz Al atau Al Abdul Latif, engkani onroammu e okko suruga." Apalagi ko makkeda toni okko surga Firdaus. Contoh. Ya, mudah-mudahan kita semuanya bisa di surga Firdaus. Amin. Ya, syaratnya tadi harus ada tiketnya. Ya. Jadi yang belum ada tiket, ya silakan sebut namata nanti di situ. Ya, artinya apa, Bapak Ibu? Di saat saya ini diperlihatkan oleh Allah, nulle upodangi Puang Allah Ta'ala, "Puang, ala na kasi daripada monro ka ko lino, cicilakku mopa upikkiriki, Puang." Iya, bettuanna ada, Bapak Ibu, andaikan Allah perlihatkan wassele'na puasata, wassele'na ibadah umrah hajita, wassele'na sempajang bere jamata, wassele'na sempajang sunnata, sidekkata, dan lain sebagainya, maka tentu nulle idi namillau ri Puangnge, "Puang, ala na kasi masiga, nasaba manyamani onroatta koro." Pada mutonna bettuanna iyaro, Pak, di saat kita merantau, sukseski, meloni turrisu ri kampongnge. Betul? Iya, nasaba aga pi yala merantau. Najajini jama-jamang usahae. Ada di Parepare itu, Pak. Dia merantau di Kalimantan, sekarang bahkan mau jadi wali kota di Parepare. Nih, nasaba, wih, istana ko Parepare siagani nelli, usahanya tetap jalan. Maruddani lisu ri kamponna. Nasaba aga pi? Alhamdulillah, pada muto idi iye Bapak Ibu. Engkaki makkuke merantau dalam artian di saat waktu panggilan salat, pergilah kita bekerja dalam artian sekarang pergi ki laksanakan ibadah. Di saat waktu puasa, mappuasaki. Wettunna matu tauwe mabbere sekke, pessui sekke'na warang paratta. Wettunna matu tauwe makkaroba, makkarobaki. Wettunna matu tauwe dan lain sebagainya, Bapak Ibu, kita laksanakan semuanya itu, maka ketika kita menjadi perantau yang baik saat ini, maka yakin dan percayalah, insya Allah, mudah-mudahan nawalaki suruga pammasena Puang Ta'ala, iyaro paling menang, paling matanrewe, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Cappuni wettu kapang? Eh? Masih ada? Iya, padahal pada seddikku sijanna maccarama. Iya, Pak. Jadi saat ini Bapak Ibu tabe, iyatu matu Bapak Ibu tabe, bahkan Ye lino Bapak Ibu, makanya kita ini kan ada lima alam memang yang harus kita lalui. Mulai dari alam arwahi, ya. Lesu apa? Lanjut lagi masuk di alam arham. Aga yaseng alam arham, alam rahim, wettanna, yarega babuanna indota. Massuki pole wettanna, yarega babuanna indota, maka itu alam syahadah. Inilah dunia. Ya, dunia ini alam syahadah, alam persaksian. Gimana mancaji saksi manengi Bapak Ibu? Butiran debu yang kita sujuti di situ Bapak Ibu mancaji saksi maneng. Sajjadatta iyatu, makana iyatu Bapak Ibu, kongka wita tau pura massempajang sunna, lette si matu, lette si nasaba, iyatu mancaji saksi maneng iyatu. Ya kan, ini alam syahadah. Jadi makanya itulah jadilah perantau yang baik supaya ini semua bersaksi di saat nanti ketika kita di alam barzah, karena itu alam keempat, maka di situ alam barzah Bapak Ibu penentu juga. Narekko manyameng kininnawani ko alam barzah, insya Allah sampai di akhirat juga pasti manyameng kininnawaki, insya Allah. Tapi kuncinna apa? Jadilah perantau yang baik. Insya Allah. Siap jadi perantau yang baik? Alhamdulillah. Bukan berarti uang yang kita dapatkan, tapi imbalan pahala suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Dari alam syahadah itu tadi, lanjut ke alam barzah. Mate ri tengnga tasi'e, de ikuburui, semua di alam barzah. Setelah nanti itu lanjut lagi di alam akhirat. Di alam akhirat itu nanti Bapak Ibu engka yaseng yaumul hisab. Okkoniro ihisab amala-amalae. Ihisab matu kuro amala-amalae. Siapa? Ayyukum ahsanu amala, siapa yang terbaik amala-amalana? Oh, ya anu mbo, engkai biasa lo massafari, alhamdulillah. Wih, nappa matane siro amala decengi. Oh, ya anu mbo, pura biasa maggosip, wih, matane si amala jae. Contoh, contoh mi. Ya, tiba-tiba pura maggosip, istighfar, sia dampe-dampengengi, wih, matane si amala decengi. Nah, jadi ero pa matu, bahaya tu. Jangan sampai akhir matu matane amala jae. Doe. Nappanna icallaki. Jadi kita harus bagaimana sekarang Bapak Ibu? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Aga yaseng? Paressa memenni ye aleta sebelum riparessaki matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Aga bettuanni paressa memenni aleta? Oh, yero onnai mappammula motoku kasi, magi nengka terlambaka massempajang subuh. Yang katona onna, oh, yero onnai, astagfirullah, de wassempajang subuh. Paressa aleta. Jadi bajanna ajana na terlambat si massempajang subuh tauwe. Ajana de sita massempajang. Ui, iyaronna, loka pasai siruntuka mabbali bola. Degaga ucaritani anu. Neh, misalkan, oh, wettue makkekkue caleg maneng si tauwe napile. Degaga. Berbeda calegna yanu, yanu, yanu gara-gara poster. Engka sisi bombe-bombe. Nah, sekarang evaluasi, iparesse makkeda, wa, de nacocok ko makkokae. Nah, ini, Pak. Kita evaluasi. Oh, iyaro onna lorona kasi, magi nengka, wih, terlambat kasi massempajang loro. Iyaro siddie makkeda, wih, de si wassempajang loro. Bajanna, aja gaga sidaga terlambat, aja sigaga nengka, de tamassempajang. Ini, Pak. Oh, iyaro wettunna ibangun masijie, we, engkai kasi passapari de oleh mabbere jama. Maka besok-besok kalau datang lagi tim safari ke sini atau di mana, maka kita juga pergi. Nasaba iparessa aleta. Narekko iparessa lengngi aleta Bapak Ibu makkeda, sudah berapa kebaikan yang saya lakukan di dunia ini? Iye essoi mappammula moto tinroku, mappammula tinroku onna, taparessai jolo aleta. Sebelum matinroki, makkeda, "We, onna e di, ubelle apa ya anu onna e bela. Mabbaluka onna e, upodangi makkeda modala'na 150, na modala'na 50 mi sebbu." Mabbelleki tu. Misalkan ko engka pabbalu makkoi kan, ya, artinya evaluasi. Astagfirullah, baja ye de na cocok. Ko weddingngi matu siruntuki tau maddampe-dampeng di, ubelleki sareso, tapi aga nagau'na de to tu palisukengngi duitta, jadi halalaki mana. Ya, contoh. Jadi evaluasi. Oh, wettutta si matinro, loki matinro. Astagfirullah. Iyaro onna e maneng ka uceke onna lakkeku kasi unoko-noko tongeng pada nana. Ah, contoh. Iya, makkedai baja de na cocok, harusni we bureng kopi passadiang rewe ko bolae, contoh. Idi bapak misalkan, we, magi onna nappa ukenne lima beneku. Ya, harus Bapak Ibu evaluasi terus supaya makessing iyaro atuo-tuongengnge. Jadi iparessa aleta makkekkoe, insya Allah narekko iparessani resso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, maringenni iyatu Bapak Ibu. Pada muto tabe, tabe. Yang mungkin ada di sini pegawai. Kita biasa diperiksa, ada tim pengawas. Saya pernah jadi kepala madrasah di pesantren DDI Lil Banat Ujung Lare. Itu, Pak, kalau kita dievaluasi, evaluasi diri madrasah itu ada beberapa itu. Tapi ko iparessa, apa, iparessa memang ni sebelum iparessaki, insya Allah minim kesalahan bisa didapatkan. Ya, ceddemi matu kesalahan yatu wedding ilolongeng. Bahkan narekko iparessa detail betul, bahkan kadang tidak ada lagi itu masalah, Bapak Ibu. Termasuk guru misalkan diperiksa oleh pengawas madrasah, ya itu, Pak, ipakanjaki maneng memang ni. Ko parellu sebelum iparessa makkutana memang ni, maga ye, aga ye, saliga ko makku ye. Ketika sudah diperbaiki sebelum diperiksa, maka insya Allah Bapak Ibu kadang minim ko engka to kasi kesalahan talolong. Begitulah nanti di hadapan Allah, nasaba selama atuo-tuongetta, mappammula matinrota, moto tinrota, matinroki sipemeng, tuli paressai, nangka toni tuli pakanjaki aleta, maka itulah ciri-ciri ketika kita mau menjadi husnul khatimah, naccappuri deceng, iparessa lengngi aleta sebelum riparessaki matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Insya Allah. Magani tu? Tamani wettue. Kau makko itu pale, manto na apang, makkoni ro kapang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.